Baa dunsanak pandanga kasadolahnyo, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh, dari ujuang lapeh ka pangka. Saidaran Singalang jo Marapi, mak salingka Singkarak jo Maninjau, luhak nan tigo lareh nan duo, taruih ka rantau ka pasisia, ka sinan bana sambah tatumbuak. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, bukan ko sarok-sarok sajo, mak sarok ko ado silaronyo, sapukan taruih ka halaman. Bukan kami ka bagurau-gurau sajo, untuang ko ado kagunonyo, ambiak ka tilong ka pidoman. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, kok saketek dibari bacacah, kok banyak dibari baumpuak, saketek-saketek surang. Kini kami hadir pulo dengan nuansa baru, yaitu rabab kocak, yaitu rabab gaul atau rabab lawak. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, ambo sandiri Chandra Rajo Intan, sedangkan tukang rabab kito adalah Engki Fernando. Fernando? Oi, iyo. Ko. Ikolah Engki Fernando. Iyo, Fernando. Sedangkan nak denang kito, nan ka mahibur kito pado malam kini adolah Endrayati Malayu. Nah, sedangkan tukang giriang-giriang kito kini adolah Linda. Ndak Enda ko doh dunsanak, Linda. Panggilan beliau adalah Induak. Tukang kandang kito, oh, tukang kandang kito adalah Erwin, asa nan dari pasisia di Bayang Sani. Kito. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, jan lupo like, tonton video kami ko, supayo dunsanak bisa mancaliak video barikutnyo. Subscribe, subscribe, subscribe. Awak dak pandai. Iyo. Kecek. Iyo itu. Subscribe. Itu, subscribe. Kecek ku itu tu mah. Awak kampret awak tadi. Jadi itulah dunsanak. Kini ko ado carito, carito lah macam Bacarito ndak, nanti abak lah. Iyo. Kalau rabab ko biaso kecek urang tu carito ko diiriang di rabab mah. Bairiang rabab. Iko ndaknyo dak bairiang rabab dah. Oh, carito lu. Kio-kionyo lah agak saketek. Kio-kionyo, yo. Kio-kionyo. Yo. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, sambia bacarito, kalau di kami di pasisia, bakaba carito, banda urang nan babandakan, banda anak urang caniago, kaba urang nan bakabakan, kok badutonyo ambo nak sato. Ko ado cakah kaik luak jo lambang dunsanak, bakecek urang nan indak patuik tasabuik ko tasabuik, bari maaf kami. Kapado Allah ambo minta ampun, kapado dunsanak ambo minta maaf. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, ikolah carito. Jadi caritonyo biko, men. Bapo bunyi carito, eh? Ado di zaman saisuak namonyo. Jadi, Pak Etek ambo ko nyo kajo sahari-hari mairik baruak. Mairik baruak, baruak gadang. Gadang baruak. 5 tahun, lah kameja baruak. Jadi, nyo suko pakai baruak gadang. Jadi, ambo batanyo ka Pak Etek ambo ko, "Bapo ko baruak Pak Etek gadang-gadang bana?" "Kalau nan gadang ko kareh kajonyo, kuaik kajonyo." Kini awak lah dipabaru, tapi tukang baruak jo lai. Dituka namo, bia ka dipaluih saketek. 10 tigo. Oh, jatuah 10, dapek tigo. Berarti itu maimbau tukang baruak, kalau 10 tigo lai. Tukang baruak lai doh. Ndak. 10 tigo. 10 tigo lai dipaluih saketek. Buruak bana namo, nah. Iyo. Jadi, bisuak awak, tapi kalau dulu ndak model itu doh, Bang Ki. Dulu kalau urang maimbau baruak, misalkan ado kambia ka diambiak, lah masak-masak tu kambia tu, Bang Ki. Iyo. Nampaklah baruak lewat. "Baruak!" kato. Jo urang-urang madok. Yo. Jadi kadang-kadang ambo ibo ambo di Pak Etek ko. Iyo. Namo sarancak itu baruak diimbau. Pak Etek diimbau urang baruak. Yo baliak ni urang. Kalau ambo taruih tadi tu, rasaki ambo ilang. Iyo, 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 iyo. Jadi madok ambo, lah jomblo ambo di sinan. Iyo, lah tabaok sakali awak baruak, yo. Iyo. Jadi, baruak jadi awak kamari bedo mah. Indak diagiah pisang nyo cibia jo, Wak. Diagiah pisang nyo cibia jo, Wak. Kamari tak elok kalau baruak, Wak. Je. Baruak iyo, bayo. Nah, iyo. Itu. Ya. Iyo, baru awak tak elok dah. Atau abih bana nyo carito ni Putri Minang di Pakanbaru. Iyo. Hai. Ah, jadi mereka, Bengki nak. Jadi, petek mako lah dibali baruak. Iyo. Biasonyo baruak jantan dibali. Iyo. Kini pulang dibawo baruak batino. Malam yo bali nak? Lah iyo po. Mungkin kok kanai apo, mungkin pirabun mungkin yo. Iyo. Oh, takicuah mungkin. Takicuah indak, urang dulu kan ilmu banyak. Bisa nak manampak aja mato, ah. Iyo. Iyo, iyo, baik jo pirabun di urang apo kali. Jadilah sudah jo bali jeri baruak ko pulang. Tibo di jalan. Apo baruak batino nan mak bali ko je. Gadang lo lai je. Kan kama juo ko babawo ko je. Jauah bana Pak Kuah. Iyo. Iyo. Bairi je taruih. Baruak batino. Iyo tanyo urang. Jauah na Pak Kuah ko mah. Daro baruak ko. Jadi, ati urang gaek ko lah mangka juo. Itulah diang yuang. Ba je. Sajaleh-jaleh e baruak e jantan tadi je. Tibo di buah basuang, alah mambang ancik e, cek. Iyo, kambang, yo. Lah kambang, yo. Di wakatu dibali baruak ko jantan. Iyo. Tibo di luak basuang, alah jadi batino aja nyo. Jadi, iyo, kanai apo urang mah, kanai pirabun. Iyo, pirabun. Jadi, tibo lah di kampuang di daerah Maninjau. Tibo di Maninjau tu. Urang gaek ko lai sayang lo jo baruak ko nampak. Bakawan bana yo jo baruak ko yo. Nyo sayang. Nyo punyo doa tan sayang. Baruak ko kadang-kadang nyo patuah. Jadi, tibo di Ah, kalau itu, ayo mainkan. Apa ni lo ambo cito? Iya, karato madang di ulu, tanda bungo babuah balun. Iya, marantau dek awak dolu, nan di kampuang baguno balun. Iya, di rantau awak dolu, nan di kampuang baguno balun. Ikan bali bulan bali, ikan panjang bali dahulu. Kawan cari sanak dicari, induak samang cari dahulu. Kawan cari sanak dicari, induak samang cari dahulu. Urang manjalo di tapi pantai, ikan takileh jalo tibo, alang tarikasi tak sampai, kini takana-kana Tapi yo jo nan lamo, indak babini salamonyo. Kok ka sansai yo jo nan lamo, bia tak babini yo salamonyo. Lah tabang buruang jo cikiki, hinggo di rantiang kayu aro, indak ka talok tabang tinggi, elok babaliak ka jando lamo. Indak ka talok tabang tinggi, elok babaliak ka nan lamo. Lah karaiaknyo pai mandi, anak pulang yo sanjo-sanjo. Kok babini ka sakik ati, bia marando salamonyo. Kok babini ka sakik ati, bia marando salamonyo. Dak baa ka Koto Tuo, pado ka balai pagi ari, indak baa denai marando, pado diakui marando nanti. Indak baa denai marando. Sampai lapeh gandang tu lah ka rancak tu ka dendang. Ha. Ha. Rami balai. Yo, wak ulang carito tadi baliak. Sambung carito tadi. Ah, iyo. Yo. Bagandang tu kapalo tak lah, yo. Ha. Disambuang lah nak didanga dek kau apo, saudara-saudara awak, dunsanak awak. Jadi, carito baruak tu tadi, Iyo. Baitu. Iyo. Yo, sia nan dicaliak tu, ja baruak mah. Yo. Ah, mailak lah stek. Dia mancaliak. Yo. Oh, jadi carito. Mancaliak. Yo. Carito mah dek urang kina. Yo. Alah tibo di daerah Maninjau. Baruak tadi ko? Tu jo nan punyo baruak lah. Angko kok lapeh baruak ko. Ya. Lah pai lah ko Maninjau. Baa ko batino baruak petek ko. Eh, batino, batino ko segeh dang ko mah. Ya. Baa po nan segeh baruak ko, petek? Ko santiang kancang manjek mah. Iyo, kancang. Asa tu dilapeh ndak ko tang kambie ko aja. Kalau kecek urang pasisia kambie aja mah. Iyo, kambie. Kalau di Maninjau, iyo karambie. Karambie, yo. Bajaleh-jaleh karambie. Kalau di urang pasisia kambie aja. Kambie, yo. Kiro dicubonyo, baa po caro ambiaknyo ko petek? Iyo. Iko baruak mancangkuak dang mah. Mancangkuak tu baa petek? Ruponyo mancangkuak ko jo gigi dinyo. Digigignyo dek ko. Tampuak karambia ko? Ndak tampuak, ndak karambia tu, nan iyo. Tup, tup, langsung. Oi. Iyo, sabanta. Lari karambia. Ah, tu diang. Tak kancang baruak tino pado urang intan tu diang. Iyo, iyo, manggigik yo. Alah nah jantan baruak, Alah nah jantan baruak nyo lamah tu, iyo kancang. Ah, tu. Ah, itu dia. Alah nah baruak si nan tuntun nyo jantan nyo. Iyo. Tapi tibo di ateh tang kambia nyo manuang aja dulu. Iyo. Payah dek manuang kan turun kambia nyo. Ndak turun kambia nyo. Turun doh lah, ilah. Jadi di baruak bengkel itu kambia tu nyo. Eh, iko karambia awak lah turun taruih. Ya. Ya. Santiang mamanjek. Ya. Iyolah lamo lo baruak tu, tu mah. Ah, jadi nan bedo nan batakuik, beko ndak lareh karambia di baruak bengkel tu beko. Lai. Ah, tibo di ateh tang kambia nyo manuang aja dulu. Lai dapek deh. Lai apo jo? Lai kuek. Ah, jadi bitu. Kiro dicuboan baruak ko iyo santiang. Woi, sabanta nyo. Lai tabali murah baruak, ya. Karambia 50 buah, sabanta turun. Nampak diang teh. Baa tu. Lah raleh kambia sadolahnyo diang. Lieklah tu, bia nan masak, bia nan mudo nyo lari. Abih jo mumbang tadi ya. Iko nyo baruak lumba raja ko ndak? Lai baruak urang awak baruak. Nyo baruak ko mode ko, Bengki. Apabilo ndak dilarang dek awak doh, yo dipupuah ajo. Ndak diaja dek tukang baruak dah. Inyo itu caro aja di tuannyo dulu. Kalau dielo tali, baranti nyo maambiak. Iyo. Jadi di iko ko nyo lah dikecek nyo tukang jua. Nyo caronyo ko nyo basuruah se manjek. Ko lah lareh karambia. Lah pandai baruak ko nyo lah. Nan kecek petek ko, sangko baruak ko lah tahu, so nyo nan ma nan karambia masak. Jadi ambiaknyo. Iyo, iyo. Rupo di tuan ko, ado kode dinyo, baganyuik di ko tali setetut, tando lah sudah tu. Iyo, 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 iyo. Tu nyo turun lah tu mah. Jadi di petek ko lupo mangganyuik tali nyo ko setek. Iyo. Antok se tali ko. Managang se tali ko. Lari lah karambia ko dinyo sadolah. Iyo. Yo awak lah lengah, mah tu yo bae sadolah lai. Iyo. Itu bana ka santiang baruak eh. Jo mumbang-mumbang abih lari tu. Jadi, lah sudah, lah turun lah po karambia sadolah. Nak hebat baruak dendang tu ai. Lari sadonyo. Lari dinyo sadolahnyo je. Walaupun baruak batino, lari dinyo sadolahnyo. Si anu tu baruak jantan je. Nah, masak aja tu dulu nyo. Alam mulu tu je nyo. Ya, ndak talok. Kironyo baru si anu tu nyo, caro ambiaknyo mamilin. Iyo, jadi, iyo. Jaleh ciek-ciek, dipilin ciek-ciek, gitu. Kalau iko ndak nyo gigik. Kalau dahulu, urang mairik baruak kan bajalan kaki. Iyo. Kalau kini urang pakai sepeda tu lah. Ya, pakai Honda pakai. Iyo. Pakai Honda. Tapi kalau dulu di Kota Padang ko, urang manjek karambia ndak apo di bengki do, ndak jo baruak do. Urang bana mamanjek. Iyo. Pakai tali tu. Iyo, banyak juo urang nan mamanjek mah. Iyo. Kini tak ado lai do. Urang manjek karambia tu ndak ado lai, baruak manjek karambia kini lai. Iyo, iyo, iyo. Ndak karambia dipanjek baruak eh. Iyo, baruak tu manjek karambia. Patang karambia bengki pe panjek baruak, patang nah. Iyo, karambia. Atu lai lareh tu. Iyo. Iyo. Uruik dah. Iyo. Jadi mau diko cito mungkin nak. Dek padek lamo ba apo ko, tu lah sayang sangaik ko baruak. Iyo. Dek baruak ko santiang. Sakik lah parik baruak ko tangah malam. Kiro-kiro ari jam 8 malam. Dek lah litak baruak ko mati yo. Indak. Memang sakik paruik, entah mungkin salah makan barang. Jadi sakik paruik malam. Nyo urang saisuak kan ndak tahu doh nyo. Pailah nyo apo batanyo ka anak-anak ketek-ketek. Di baruak den sakik. Alah ka ubek kayo. Ko kecek rang gaek ko, kok mode pilsipa, kan. Iyo. Ubek sakik paruik kan, kalau dek awak caro apo, jan tibo di urang nyo kan mancret namo kan. Jadi, namonyo nyo tahu urang gaek ko. Iyo. Tapi namonyo nyo ndak tahu. Ndak tahu ubek e doh. Namo ubeknyo, ubeknyo tu nyo tahu, ubek sakik paruik tu nyo tahu. Cuma manyabuik tu ndak pandai. Ndak pandai, ya. Nyo tahu. Cuma merek, namo merek tu ndak tahu, batanyolah ka anak-anak, "Apo ubek sakik paruik di baruak, Ancak?" "Bali se lah kondom, gek." Iyo. Iyo, beda lo ubek sakik paruik, ya, kondom, ya. Ha, itu. Jadi, lah pailah urang gaek ko ka lapau. Tibo di lapau urang sadang rami lagi. Iyo. Yo, namo lah di lapau, urang lapau, kalau di Maninjau tu urang di pangalapau. Pangalapau mah, ya. Kopi setengah tu tigo kali tambah aia. Tigo kali lo tambah aia tu, yo, bana. Ya, lah putiah yo kopi. Pulang karajo jam 3 tu. Iyo. Atau jam 4. Pai ka lapau. Kadang-kadang lupo kan mancuci muko tu. Nan ka lapau tu tatap tu. Iyo, iyo. Kok ka bakoa, kok ka baminum-minum. Tatap duduak di lapau. Kalau di Maninjau dari tu, kalau ndak pangalapau urang doh, malu rasonyo. Iyo. Ba betul. Laki si anu tu, nyo bini ka bini se nan dia anu. Bini ka bini se nan dia abih, ndak pandai bagaul, ndak pandai duduak ka lapau. Iyo, iyo, iyo. Jadi urang tu di daerah tu harus ka lapau. Walaupun ndak bapitih, kok ka lapau. Beko minum tu, bakecek bengki tadi, minum sakali lah ampek kali. Iyo, ampek kali tambah aia putiah. Kadang-kadang bautang lo tu. Iyo, bautang lo. Ndak bayia tu doh, manutuik malu. Jadi pendek carito tu mungkin, nak. Urang sadang rami di lapau. Rami urang duduak lapau. Oh, piak-piak, nan tukang jua ubek ko padusi. Padusi lah. Padusi lah. Iyo, iyo. Oh, lai ado kondom. Jadi nan mudo-mudo tu bi badan su lah preman ni galak. Iyo. Eh, lah gaek ko bali kondom je lah, je dah. Lah gaek, wah, untuak apo di kondom? Iyo, nyo tantu tu ubek baruak dah ko dah. Baruak dah damam. Lagi aja urang gaek ko mati tu, eh. Ah, jadi, batanyolah apo. Anak bujang tangguang. Tu ari gaek-gaek. Urang lai bali galak, sudah lah, badan Superman bali galak. Tagih jo urang gaek ko lai lah, mambali kondom je baru. Tu ari gaek. Untuak baruak den. Iyo. Astagfirullahalazim. Untuak baruak babalian bana kondom gitu kan. Iyo. Jadi urang tu lah salah sangko. Iyo, lah salah sangko. Jadi baruak gaek memang batino ko. Iyo. Jadi, yo, malang, gaek ko dek jujur, malang bana lah nasib den. Urang lah iyo lo, cek lo. Malang bana lah nasib den ko. Ba tu. Daulu den irik baruak. Ditanyo je lah urang kama jo, apo nyo alun batamu jo Pak Kua ko je. Iyo, iyo, iyo. Jadi kecek urang tu kan kalau maninjau kan manyindia-nyindia bagarah kan. Alun batamu jo Pak Kua, Pak Beri, Pak Jah, je kan. Kini aden mambali kondom kalian padansuan jo galak. Jadi mungkin nak ado lo lah nan bujang tangguang ko gak ibo. Oh, gaek, gaek, marilah gaek. Ah, diang. Kondom tu lai tantu gaek. Ah. Ndak ubek sakik paruik tu doh. Iyo. Nan kondom tu untuak urang laki bini tu gaek. Gaek lah gaek, itu nan batanyo. Tu engkau di padansunnyo urang gaek. Iyo, iyo. Mande, mande. Tapi batuak mungkin dia. Iyo, ndak baa tu dah, yo. Ah, batuak lah kareh. Iyo. Wah, lah gaek juo. Lah gaek juo. Kau lah dia. Iyo. Talok cak indak lai. Paneh atinyo dek di paransuan dia, di pareman dek apo. Tu malu nyo. Iyo. Dek lah dijalehnyo. Nyo bae pulang. Bae pulang, diambiaknyo ladiang. Iyo. Jadi nan paja ketek nan manyuruah mambali kondom ko. Nyo cari. Nyo tingga jo neneknyo. Eh, ma cucu kau? Manganyo, dia paja ketek. Dia nampak urang apo, mambok ladiang tu lari. Bae lari, tapi takuik kan. Adennyo, aden batanyo ka nyo ubek sakik paruik baruak apo nyo. Disuruah ajo den mambali kondom, alah dipadansuannyo den preman dek galak. Iyo, iyo, iyo. Alah dipagalak den di urang salapau. Yo, gaek ko yo jujur yo. Gaek ko dah jujur. Jadi ruponyo nan nenek ko, inyo marando pulo. Iyo. Jan cucu den dicari dai. Aden lawannyo pela se. Iyo, iyo, kecek nenek ko. Kecek nenek. Nenek ko lah gaek mano? Nenek ko lah gaek, tapi gaek agogo. Iyo. Aden lawan nang marilah se nyo kan. Ah, kalau kau ka lawan den, nyo ka kua awak dulu je. Iyo, kan alah baruak babawa ka kua, kan tu kua apo jo le den je nyo kan. Iyo. Paten juo nang kiro rupo gaek ko mungkin pandai basilik je mungkin. Iyo, iyo. Nyo bae dibukak dia langkah tigo. Hap tah, hap tah, hap tah. Hei. Alah banyak urang nan mabuek, so dibawo bali kain. Kini awak carito baruak, kito Dewi Tuak dari nan lain. Malam kini carito baruak, isuak kito cari nan lain. Kok dicari kok lai ka buliah, barang-barang jadikan duo. Kok dahulu baruak dek karambia, kini urang lah jadi juo. Dulu baruak manjek karambia, kini urang lah jadi juo. baruaknyo, mungkin nan ilang nan gadih-gadih. Polah banyak gadih baruaknyo, mungkin ilang nan gadih-gadih. Urang dicari mandi, nan ka balayia di Latanjo. Nak ilang nan gadih-gadih, iko marato lah bagantinyo. Ilang nan gadih-gadih, nan di Tampiang Dua bagantinyo. Ka Tampiang lah pukua 2, ka Berangi lai kaduonyo. Kok di Tampiang ko ka gantinyo, iko nan ka Berangi ado ambo. Kok nan Tampiang ko iko gantinyo, nan ka Berang kawan yo ambo. Urang di Sungai Balang, nan ka balai lah pagi ari, tukang gandang pakai ka Berang, nan banyanyi oi ka gantinyo, tukang gendang pakai ka Berang, nan banyanyi ko gantinyo. Konyo awak di kampuang subalah, didanga urang nan karatau, iko rabab awak bagarah, usah dikasuak gati juo. Iko rababnyo ka bagarah, nanyo caliak dek kawan kito. Urang di Sungai Tarang, nan ka balayia di Latanjo, Indak salah yo nan maranjau, dari dewa di dalam padi, danga-danga dek urang di rantau, iko mudenyo gaya kini. Danga-danga urang di rantau, iko mudenyo gaya kini. Ka baliak urang ka rantau, ibo-ibo lai atinyo, caliak-caliak dek urang rantau, iko mudenyo gaya kini. Iko lah gayo bagi rantau, iko mudenyo gaya kini. Bulan ayo kampuang Pauah, dibawa anak ka Muaro, danga-danga dek urang jauah, iko mudenyo dendang kito. Danga-danga dek urang jauah, iko mudenyo gaya kito. banda buek, kami nan sadang tangah balai. Kok parangai babuek-buek, mako lakinyo maminta carai. Kok parangai babuek-buek, mako lakinyo maminta carai. Apak urang timah buek timah, karek babuek sagu bonai. Kok nyo banci katokan bana, usah ditulak yo jo parangai. Kok nyo banci katokan bana, usah ditulak yo jo parangai. Awak kini nyo ka muaro, tak mungkin lai mandi kain. Awak kini lah banan punyo, indak mungkin cari nan lain. Awak kini ado nan punyo, indak mungkin ganti nan lain. Bulan urang karakau, dibao urang tinggi ari. Odun sanak kini di rantau, kana-kana lah